Mon père, de Grégoire Delacour, lu par Simon Duprez. Lorsque j'ai dit « Je veux cet enfant de toi », Nathalie a souri parce que mes mots lui faisaient penser à une chanson qu'elle trouvait débile. Plus tard, dans la rue, j'avais alpagué les passants en leur disant que j'allais être papa, que c'était merveilleux. J'avais tenté quelques pas de danse dans le bruit de la foule, on m'avait repoussé, on m'avait évité, on m'avait répondu qu'on était bien content pour moi. Ouais, mon gars, mais des gamins, il en est 800 000 par an, alors un de plus, un de moins. Mais c'est le mien, avais-je protesté avec enthousiasme, il changera peut-être le monde. Ouais, peut-être que c'est le monde qu'il changera, m'avait-on répliqué. Je n'ai pas eu le temps de demander à mon père s'il avait dansé dans la rue quand il avait appris que ma mère était enceinte, s'il lui avait offert des fraises, des fleurs ou un collier, s'il l'avait emmené voir la mer en lui promettant que rien ne serait assez grand pour l'enfant, à savoir moi. Je sais juste qu'il n'a pas osé me prendre dans ses bras le jour de ma naissance, ni plus tard, à cause du sang sur ses mains, que ma mère en avait pleuré, qu'elle lui avait dit « C'est ton fils, il aimera tout de toi et tu aimeras tout de lui, et puis moi je les aime, tes mains. » Mais il n'y avait rien eu à faire. Ses pognes n'avaient pas quitté les profondeurs de ses poches, et mon père ne m'avait donc pas accueilli dans ce monde comme on accueille un roi. J'aurai plus tard pour Benjamin les gestes que mon père n'a jamais eus pour moi. Je tiendrai sa main dans la mienne les jours de grand vent. Je lui ouvrirai mes bras pour lui apprendre qu'un père est un arbre près duquel on peut se réfugier, se cacher les jours de peur. J'aurai ces gestes-là, qui sont un vocabulaire quand certains mots ne viennent pas jusqu'aux lèvres. J'étreindrai, je bercerai, je réconforterai. Je ferai sa valise très lentement le jour où il partira vivre avec Nathalie dans les Ardennes. Et, avant qu'il ne monte dans la voiture, je lui dirai que je l'aime. Je lui répéterai pour la 1000e fois que je l'aime, plus que tout. Je lui promettrai de le voir souvent. Vous n'êtes qu'à 2 heures de route d'ici, que je resterai toujours son papa. Et il aura déjà ce regard de gamin déchiré qui me poignardera, et, quand il disparaîtra au coin de la rue avec sa mère, emportant toute notre vie qui n'aura pas été vécue, toutes ses promesses, je penserai avec désespoir que ma prodigalité d'amour et de prévenance n'aura pas suffi à protéger mon fils, ni à lui donner la force suffisante pour se défendre du mal qu'un jour on peut nous faire. Aimer quelqu'un peut l'ébrécher. Je le sais maintenant. Alors je répète le prénom de Benjamin, et je pleure.